Республикон клиникон рынчындонӕн рахай кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ туаггуыр ласӕн цистернӕ балхӕнынӕн. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Уымӕй уӕлдай ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2009 азы мартъийӕ 2021 азы августы онг сырх зонӕйы чи куыста, уыдонӕн ратдзысты гранттӕ ӕмӕ субсидитӕ уӕлдӕр ахуырад райсынӕн. Фӕнысан кодтой социалон фиддонты фарста дӕр. Афтӕ Беслӕны теракты цы сывӕллӕттӕ фӕмард, уыдоны хъомылгӕнджыты пенсийыл ӕрвылмӕй ӕфтдзӕн 3000 сомы. Раздӕр ацы ххуыс истой ӕрмӕст ныййарджытӕ. Ӕрныхас кодтой сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн ӕмӕ улӕфӕны регионалон программӕйыл дӕр. Сарӕзтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Программа рассчитана на 2022, то есть следующий до 2025 года включительно. К 2025 году по программе охват желающих именно детей, которые хотят попасть в детские оздоровительные лагеря, будет составлять 100%. Это не стопроцентный охват всех детей в возрасте от 7 до 15 лет, но исходя по тому опыту, который мы имеем по желаниям, то есть это стопроцентный охват желающих детей попасть в лагерь. Ныхас кодтой фӕндӕгты тыххӕй дӕр. Цӕмӕй сӕ сног кӕной, уый тыххӕй 2005 азы Уӕрӕсейы фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй рахай кодтой 200 милуан сомӕй фылдӕр. Уыцы хцайы фӕрӕзтӕй кӕронмӕ сцалцӕг кӕндзысты Мамысоны фӕндаджы тъунел. Уымӕй уӕлдай, Фиагдонӕй Рассветмӕ фӕндагмӕ Ӕрӕфы районы цалдӕр уынджы. Дзырдтой, чъириты ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы тыххӕй дӕр ацӕудзӕн дыууынӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм сентябрмӕ. Это большое туристическое событие, потому что до этого те мероприятия, которые мы проводили в рамках фестиваля пирогов, они не были столь масштабными. В этот раз мы выводим мероприятие на всероссийский уровень, его посетят блогеры, туристы, туроператоры со всей России. И мы будем надеяться, что это мероприятие получит хороший отклик среди гостей фестиваля и будет масштабироваться в дальнейшем.